Tallinn ei ole kindlasti ainuke omavalitsus Eestis. Mul on hea meel, et Keskerakonna poolt juhitud valitsus teab ja tunnustab kõiki omavalitsuse üle Eesti. Hetkel on Riigikogus arutlusel seadus, millega me kehtestaksime 1. oktoobri omavalitsuste päevaks. Ma usun, et meie omavalitsused, kes tegelikult igapäevaselt korraldavad elu, olu ja arengut just inimesele kõige lähemalt, kindlasti väärivad seda tähelepanu ja nende probleemide tõstatamist oluliselt vähemalt üks päev aastas. Uus eelarvestrateegia, mis rakendub 2018 kuni 2021, näeb juba ette 185 miljonit lisarahastust omavalitsustele. Tulubaasi tõstmine, mis on kindlasti märkimisväärne tulemus sellel valitsusel, märkamaks ja tunnustamaks omavalitsusi, on sel aastal 20 miljonit lisarahastust omavalitsustele. Tulubaasi suurendamine võimaldub tõsta huvihariduse rahastamist, tõusevad õpetajate kui ka lasteaiaõpetajate palgad. Kindlasti saab suurt toetust juurde kohalike omavalitsuste teede renoveerimise võimalus. Märkimisväärne on ka matusetoetuse taastamine, mis aastaid on olnud ainult omavalitsuste enda kanda. Mul on siiras hea meel, et Ida-Virumaa kui üks probleemsem piirkond ja samuti Kagu-Eesti, mille näitajad täpselt samamoodi ei ole väga rõõmustavad, on saanud oma programmid. Nii Ida-Viru kui Kagu-Eesti programm on rakendumas ja ma loodan, et juba järgmisel aastal saavad meie ettevõtjad lisatoetusi taotleda selleks, et oma ettevõtlust paremini regionaalsetest tingimustest tulenevalt arendada. Ma loodan, et omavalitsuspäev tulevikus tõstatab omavalitsuste probleeme ja nende küsimusi rohkem ühiskonnas esile ja aitab meil kõigil paremini mõista, missugused vajadused üle Eesti inimestel kohalikes omavalitsustes on ja kuidas me saaksime neid teenuseid võimalikult hästi kõik üheskoos arendada.